My dear brothers and sisters in Christ, our celebration of Christmas this year is certainly unique and full of meaning. We are celebrating Christmas under the beautiful and grace-filled spirit Hurup-hurupan ani katulong o antifona, madya o radix Jesse, o burakan lahi ni Jesse, tanda kan pagkamot ning Diyos sa mga tawo. At sa tuya pong Santa Misa pamamayuhan ni Reverendo Padre Christian Guran, formator kan Holy Rosary Minor Seminary, Elias Angeles Street, Naga City. Matindog puan gabos asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na so Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa saimong espiritu, susuluan na ni ikaapat na kandila ni Mr. and Mrs. Ermilo and Mary Flor Ipondo and family. Ang ikaapat na kandila, simbolo kan satong pag-arang na ipamate ang nakakaligtas na pagkamot ning Diyos, tanganing kitang tunay na makapaglingkod sa iya sa tataramon asin sa gibo.
Kagurangnan, tabangi kaming makapag-andam para sa pagdatong kan sa imong bugtong na aki, bura kan lahi ni Jesse, asin tawan sa mo ang kaugmahan nin sa imong pagkamuot, tanganing makapaglingkod kami sa imo, asin sa samong kapwa sa maugma, asin mahuyong buot. Inihinahagad mi sa ngaran ni Hesukristong kagurangnan nyamo, kaibanin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Inoo mami ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli kang dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, ade langit no, Diyos amang nakakamhan, kagurang ng aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Mga kasaan kan kinabang, kaharaki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Ako aan sa mong pakimaharap, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaharaki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkaw. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na binuot mong ipamidbid ang liwanag nin sa imong kamurawayan sa pag-aki kan banal na Virhen sa kinaban. Papagkaniguan na mimibi kami na magsamba kami sa bulanos na pagtubod, asindanay na magselebrar sa maimbod na paggalang kan misteryo kan pagkanilaman. Huli ka Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay as sinagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. An babasahon minabalik sa maribok na kabtang, kan kasaysayan nin Israel, na iyo ang panahon ni Josue, asin ni Hading Saul. Ang salmo responsorio, sarong pamibi nin pag-umaw sa Diyos. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni mga hukom. May sarong lalaki sa Zora, gikan sa tribo ni Dan.
na ang ngaran Manoa. An sa iyang agom, bawas. Kaya dai nagkaigwanin aki. Sarong anghel nin kagurangnan, nagpahiling sa babae, asin nagsabi, Ika, bawas, asin dai nagkaigwanin aki. Alagad, mangingidam ka, asin mangangaki nin lalaki. Kaya poon ngunyan, mag-ingat ka. Dai ka mag-inom nin arak o maisog na inomon. Dai magkakanin tibaad ng maati. Huli ta ika mangingidam, asin mangangaki nin aking lalaki. An sa iyang payo, dai pagpaagihan nin labaha. Huli ta an aki, magiging Nazareno nin Diyos, puon sa tulak nin sa iyang ina. Siya ang mapuon sa pagligtas kan Israel sa kapangyarihan kan mga Filisteo. Dangan ang babae nag-usip sa iyang agum. Sarong sugo nin Diyos nagduman sa ko. Siring sa anghel nin Diyos, ang sa iyang lalawgon orog kagayon. Dai ko hinapot kung sain siya hali. Dai niya sinabi ang sa iyang ngaran. Alagad, sinabihan niya ako, Ika mangingidam, asin magkakaigwanin aking lalaki. Puon ngunyan, dai ka mag-inom nin arak o maisog na inomon. Dai ka magkakanin tibaad ng maati. Hulitan aki, magiging Nazareno nin Diyos, puon sa tulak nin sa iyang ina, sagkod na siya magadan. An babae nangidam nin sarong aking lalaki. Asin Samson an iningaran sa iya. An aki benendisyonan nin kagurangnan, asin ang spiritu nin kagurangnan, yaon sa iya. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin naawiton ko ang sa imong kamarawayan. Panua ko kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Ika ang gapo na paalawan ko, yaon sa imo ang sakuyang paglaom. Ipapahayag ko ang mga gibong nga ngalasinin kagurangnan. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. An pailihan na nagliligtas ako, puon kan ako aki pa kagurangnan, ipagbabantog ko ang sa imong daing kapantay na katanosan. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. An sa kong paglaom asin kusog, yaon si mo. Puon na ako, nasa tulak nin sa kong ina. Tinukdaan mo ako po na ako, aki pa. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. O Diyos, agawa ako sa kamot nin tampalasan, kamot nin terano asin tulisan. Sa kung ipagrorokyaw an sa imong mga gibong nga ngalasan. Panua ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Matindugpuan gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon ni Herodes, hade sa Hudiya, igwanin padi na ang ngaran Zacarias sa pag-iriba ni Abias. Isabel ang ngaran kan sayang agom, gikan kay Aaron. Sindang mag-agom matano sa atubang nin Dios as sinaguutob kan mga tugon nin kagurangnan. Dahil sindanin aki hulita si Isabel, bawas asin sindang dua, mga gurang na. Sarong aldaw kan si Zacarias naglilingkod asin naguutob kan katongdan bilang padi sa atubang ni Dios. Siya nagkapalad susog sa kinaugalian na maglaog sa sanktuaryo nin kagurangnan asin duman magdulot kan insyenso. Sa oras nin pag-insyenso ang tawo na sa luwas nagpapamibi. Nagpahiling sa iyan anghel nin kagurangnan nakatindog sa tuukan altar nin insyenso. Si Zacarias kan mahiling ini natikbahan asin inabtanin takot. Alagad an anghel nagsabi sa iya, "Day ka matakot, Zacarias, an sa imong pamibi dinangog. Si Isabel na sa imong agum magkakaigwanin aki asin Juan an ngaran na itatao mo sa iya. Dakulang kaugmahan para sa imo asin dakul an maugma sa iyang pagkamundag. Hulita siya magiging dakula sa atubang nin kagurangnan. Day siya mainom nin arak o maisog na inumon. Sa tulakpanin sa iyang ina, siya mapapanukan Espiritu Santo, asin dakula ang mga Israel. Asin dakul na mga Israelita sa iyang papabalikon sa kagurangnan na sa indang Diyos. Siya malakaw sa atubang nin kagurangnan, daraan Espiritu, asin kapangyarihan ni Elias, tanganing ang mga magurang makipag-ulian sa mga aki. Ikatukdo sa mga masumbikal ang kadunungan nin mga banal, asin andamon para sa kagurangnan ang sarang banwaan na maninigo. Si Zacarias nagsimwag sa anghel, "Sa anong tanda maaaraman ko iyan? Ako gurang na, asin gurang naman ang sakuyang agom." Ang anghel nagsabi, "Ako si Gabriel, danay na nasa atubang nin Dios. Ako sinugo niya tanganing ipaabot sa imo ining marhay na bareta. Alagad ika mapupula asin day makakataram sagkod sa aldaw na ini mangyayari. Huli taday ka nagtubod sa sakuyang tataramon na mauutob sa talaan na panahon." Ang mga tao na naghahalat, nagngalas tanahaloy si Zacarias duman sa loob kan sanktuaryo. Pagluwas, day na siya nakakataram sa inda asin nasabotan ninda na may nahiling siya duman sa santuaryo. Nakakapagpasabot lamang siya sa inda, hulita siya pula. Pakatapos kan sa iyang paglingkod, nagpuli sa harong. Dangan day nahaloy, nangidam si Isabel na sa iyang agom, asin nagtago sa laog nin 5 bulan. Olay niya, "Giboy ninin kagurangnan, ilinigtas niya ako sa kasupugan sa atubang nin banwaan." Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Yaon na po kita sa ikalima. Aldaw kan sa tuyang pag simbang gabi. Sisay na po ang ikalima ba? 15, 16, 17, 18. Ikaapat pa lang. Tigtusisting ko lang po kamo kung marata kamo. Ikaapat po. Sisay na po ang nakaapat. Nakakumpleto kang apat. Maray pa man po kamo. Ako, day pa po ako nakasaro. Apat na. Aldaw naman akong siging misa. So, day ako nakakasimba. Sabi ninda, pag nakumpleto mo hanggang Kapaskuhan, an sa imong pagdebosyon sa simbang gabi o pag-aaginaldo, may wish ka Pwede ka mag-wish. No? Kaya atamanon po ninyo apat na aldaw, day ka mo magpalta hanggang Kapaskuhan, tanganing may wish ka mo. No? Sayang kayan. Alagad, sa kahaputan na mauutob ang wish nindo o dae,
Day ko po yan masisimbag. Basta may wish ka mo, pag nakompleto nindo. Aram nindo mga tugang, importante na sa buhay, igo kitang wish. Pangit itong bahala na sana. Kung ano na sana ngaya. Dapat igo kita itong tiga-aspirar sa buhay ta. Tayanan mataong direksyon sa satuya, kung pasain kita. Kung baga, igo kitang vision. Kung anong mauta sa buhay ta. Siguro ngunyan, dahil Pasko, tigpara sururat ta sa wishlist, itong mga gusto tang makua. Gusto ko ngayon ng cellphone, si latest, iPhone 15. Dawa ngaya home credit, pwede na ngayon. Gusto ko ngaya ng motor, so big bike. Kaso may yung helmet, saka na lang. Helmet na nalugod bago ang motor. Manlain-lain ng mga material na bagay ang gusto tang makua. May man maraot dyan. At least, motivated kita na matrabaho ako, tanganing mabakal ko ini sa tamang panahon. Alagad, igwang sarong wish na sigurado ako mas urog kaysa sa mga iyan na dapat iyo ang dapat pirming daradarata. And de ko lang aram and inide ko sigurado kung na ilaagman nindo sa indong wish list. Ang kahaputan na ano ang wish nin Diyos para sa kuya. Kalimitan kaya tiglalagta, suwish ta para sa tuyang sadiri. Alagad an hapot, ano ang wish ta o ano man ang wish nin mahal na Diyos para sa to. Sige kitang hagad sa mahal na Diyos kung anong-ano. Ano man ang hinahagad sa to nin mahal na Diyos na mapangyari ta sa tong buhay. Magayon na maray ang istorya sa Ebanghelyo. Tayo yung mag-agom na si Isabel as in Zacarias. Igwasindang sarong wish na pinagahagad sa kagurangnan. Haluy ng maray nindang hinahagad na sinda magkaigwanin aki. Malangan ita sabi, garo nga imposible naman mangyari yan. Si Isabel, gurang na. Sa kultura ninda, kan mga Hudiyo, ang mag-agum dapat igwaning aki. Ninhuli ta para sa inda, nagtutubod sinda, na ang mag-agum na mayong aki, pinapadusahan ng Diyos. Maldisyon, gikan sa mahal na Diyos. Yan ang pagtubod kan mga Hudiyo. Masyado sindang istrikto sa mahal na Diyos. Kaya man, para sa inda, saro ining kasusupgan na gurang na lamang ngaya kita. Si iba ngaya, may mga makuapo na sa tuhod, kita, may pa dawa aki. Supog sindang maray. Yan ang pinakamauot ninda. Alagad, bako yan ang maut nin Diyos para sa inda. Tulos-tulos. Tigdelay ning mahal na Diyos, ang pagkakaigwan ninda nin aki. Ano ang rason nin mahal na Diyos? Ninhulitaan, magiging aki ninda, iyo ang maandam kandalan kan Mesiyas. Di man pwedeng sumagiging aki ninda, haloy ng namundag. Siguro pag kampanahon na umabot si Jesus, tibaad ang naging aki ninda, magagada naman. So, imposible na maging tagapag-andam kandalan kan sa tong kagurangnan. So, tinaon nin Diyos, tiniming nin Diyos, na ini yung si Juan Bautista na aki ni Isabela, si ni Zacarias, di harayuan ang edad ninda sa pagkamundag. Tangani na garong maging mas realistic ang pagiging tagapag-andam ni Juan Bautista, kandalan ni Jesus. Tangani na igwanin close relationship ang gawin ng pagpabisto ni Juan. Tangon niyang baga, itong inapot ang generation gap. Pag ansaro, gurango na maray, ansaro, hubino na maray, masakit ang pagkainintindihan. Kaya ginibo ng Diyos, halos nga magkaedad lang ngaya kamo, tanganing kung ipabisto mo man nga ang Mesiyas, related ka, makaka-relate ka. Bako siyang absurd, kumbaga. Ini ang rasonin mahal na Diyos, kung taano ta, tigdelay niya, ang pagtao, kan aki,
ki Isabel asin si Zacarias. Alaga dawa delay, dawa huri, halangkaw na onra ang inako ninda bilang mga magurang ni Juan Bautista. Mga tugang, sa buhay niya to, minsan, arog kita kani sa mahal na Diyos, nagarubagang gusto ta tulos-tulos itaunin mahal na Diyos. Pag kita naghahagad, gusto ta itaunin mahal na Diyos kung ano mismo ang hinagad ta. Pag daingan iyan tinaunin mahal na Diyos, mahinanakit kita, masusuya kita, minsan pa, babasulon taan mahal na Diyos. Igo kita itong inapod na blessing in disguise. No? Na, deita man nga ni huna-hunaon, alagad nangyayari. Yung blessing in disguise na iyan, iyon itong plano ni mahal na Diyos. Na deita lamang nga ni tigplano, deita man tighuna, alagad nangyari. Dakol na beses na yan nangyayari sa to, sigurado ako. Pero kadakla na beses, deita na-recognize. Ta nakatutok kitang maray, permi, duman sa kung ano ang gusto ko. Kung ano ang dapat mangyari. Na dapat nga ni ang pinapaurog ta, kung ano ang kamautan nin mahal na Diyos. Tatao kitang magpakumaba sa mahal na Diyos. Ano ang rason tong tano ta kaipuhan tang maging mahuyo sa mahal na Diyos? Enot na enot, mas urog ang pakasabot asin plano nin mahal na Diyos kaysa sa plano ta. Actualmente, ini nga ni konsolasyon sa satuya. May mga plano kita, di ba? Alagad, sa panahon na mga plano ta dain napapangyari, sarusanan ibig sabihin kaiyan, may mas marhay na plano para sa tuan mahal na Diyos. Iusa naman yan ang rason. Kung taano ta, minsan, da itinutugot nin mahal na Diyos na mangyari kung ano ang gusto ta, asin minsan, pinapahalat niya kita. Ninhuli ta, may mas marhay na plano ang mahal na Diyos. Kaya di kita itong ma-frustrate. Di kita itong ma-depress na, grabe na nga yung paghingawa ko, pero mapagiraray. Garo baga ngayang ang kagurang nan bungog sa sakuyang pamibi. Maghalat. Ta itatao yan ng Diyos. Asin pag iyan tinaon ng Diyos, mas urog ang kaugmahan na makakamtan ta. Masusto kaysa sa hinahagad ta. Taaram nin mahal na Diyos kung ano ang mas dapat para sa to. Hindi kita maging arugante sa atubang nin mahal na Diyos, nagarubagang daog ta pa siya, nagarubagang mas may aram kita sa iya. No. Sala yan, dahita dapat yang gibuhon. No. Kasi, dawa barabaliktadon ta ang kinaban, dawa ubuson ta ang gabos na kurso, makapirang doctorate kita, dugay ng maray, ang kadunungan ta sa kadunungan nin mahal na Diyos. Iyan, arog kayan ang simpleng prinsipyo sa buhay. Kung dahil nangyari, kagurang nan, ako nagtutubod na may mas marahay kang plano kaysa sa minamaot ko. Always look at the brighter side of life. No? Tanganing mahiling tayan, bright side kang buhay, hilingon niya to ang plano nin mahal na Diyos. No? Tayan, ang bright side kan buhay. Asin, sigurado ako, di man minamaot nin Diyos na padusahan kita o pasakitan kita, di man nagmamaot ang Diyos na pamundoon kita. No? Takon ang gusto nin mahal na Diyos pagparapasakitan kita, no? Di nakuta na siya nagdigdi sa kinaban na buhay tanganing ikaligtas kita. Di niya nakuta na inopreser ang buhay niya magpapako sa krus para sa to. Kung mayo siyang pagmakulog asin pagmangno sa to. Husto na sanaan pagmangno nin mahal na Diyos sa sato. Ang hinahagad niya lang sa sato, tiwalaan niya to kung ano ang kamautan niya para sa tuya. Kung kita nagmamaot nin kakanon, ang kamautan nin mahal na Diyos para sa to, dahil kita magutom. Kung ang kamautan ta, kaugmahan, kinabano na kaugmahan, ang maut nin Diyos sa to, nagdadanay na kaugmahan. Bakong arog kan mga kamautan ta na,
minalipas na. Ang kamautan ni mahal na Dios para sa to, itong nagdadanay. Kaya, pirmi niya itong andiyugan kung ano ang kabutan ni mahal na Dios. Di kita manginutan sa mahal na Dios. Di kita maging mapaglangkaw sa atubang ni mahal na Dios. Mga tugang pinapahiling sa tuya, ngunyan na aldaw, ang halimbawa kan mag-agum na si Isabela asin si Zacarias. Haloy sindang day tinawan kan hinahagad ninda. Alagad, day sinda nagmadunong sa mahal na Diyos. Day sinda nagrayo sa mahal na Diyos. Kundi, mas lalong nagrarom ang sindang pagtubod, ninhulita, nagtitiwala sinda sa plano nin mahal na Diyos. Kaya man lugod, ipag-arang niya to sa Diyos na magkaigo kitang mapakumbabang puso, siring kay Isabela asin kay Zacarias, natataong maghalat, natataong magsunod sa kung ano ang kabutan kan kagurangnan. Amen. Matindog puan gabos. May makusog na pagsarig sa pagkamot kan sa tuyang mahal na ina, na iyuan minadara sa to sa pagkamot kan sayang aki. Anda mo niya to an sa tong isip asin puso para sa pagdatong ni Kristo sa festa nin pagkamundag, an sa tong simbag sa lambang pag-arang, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, para sa namamayo sa simbahan, an sa tuyang Santo Papa, an mga obispo, mga padi asin mga diakono, asin mga relihiyoso, makapagtaonin paglaom nin kaumayan, hulikan sa indang pagbalangibog kan pagdatong kan satong paratubos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga lider kan sa tuyang banwaan, padagos man lugod sindang makapaglingkod nin may dakulang pagpahalaga sa katanusan, hustisya asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagihelang asin mga gurangna, nahuli sa pagtubod sa Diyos na uya sa to, makamtanindaan grasya nin nagpapakusog na espiritu asin paglaom nin kaumayan sa hawak, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuya agabos na uya digdi, tanganing sa pag-apod ni Kristo sa satuya sa pagbabagong buhay, day kita magbinungog-bungugan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makakamhan, ikaan paglaom sa tahaw kan sa mong mga kasakitan asin kaurasaan, likayan kami sa karatan asin andama kami sa imong pagdatong, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw pan gabos.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganian sako, asin sa indong atang maako malugod kan Dios samang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong makamot, para sa kamawanasin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, lilingyan yung pagkaherak ang mga atang na dinudulot mi sa imong altar, tanganing ang dulot kan sa mong kaluyahan, pabanalon kan sa imong kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama. Dios na makakamhandeng kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta. Dinara sa pupuanan kan inang virhen sa day masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juanan sa iyang pagabot asin itinukdo kan siya iauna. Pinapasabong niya sa mo na maugmang magandam para sa mistero kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin naguugmas sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaibakan mga trono sa sin dominasyones sa sin kaibakan gabos na langit non nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Panal, panal, panal at kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imo kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran ka kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu. Tanganin para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugarang niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako ka magabos asin magkakan ka ini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom ka ini, tainen kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danoy natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkakani kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareka na mo sa kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan.
Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man garumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na kan Diyos, ni San Jose anseng esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay dahil kasagkoran, mag-omaw magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Magdato ang kagin, mangyari ang buot mo sa daga, ninsirin sa langit, ang sumong itao mo sa muya ngonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagtarahas sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya moon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas sa Yesu Kristo. Ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan tinatao ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninongan. Peace be with you. Kan kinaba kaharaki kami Kordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalanan kan kinaambang Uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kaming nagpapasalamat huli kan mga idinulot na atang. Papagkanigo ang magmaawot kan mga maabot tanganing punan ming sambahon sa malinig na isip ang pagkamundagan sa mong paraligtas. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens paterna Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filito habitaculum efficem eretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw po ang gabos. Magkakaigwa po kita nin second collection ang kantidad na sa tong itatao tabang para sa mga proyekto kan parokya. Nagaandam po kita sa okasyon kan pagselebrar kan centennial coronation ni Ina Our Lady of Peña Francia sa maabot na taon 2024. Dakulang kantidad ang kaipuhan sa pag-ayos kan mga pasilidades na dapat niya tong ihanda bago mag-abot ang fiesta. Mahiling niya to sa TV screen ang presenting kondisyon asinan mga plano na gusto niya tong gibuhon. Sa ngaran kan sa tuyang kuraparoko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan sa ikaapat na aldaw kan sa tong simbang gabi. Salamat man sa gabos na mga donantes, asin sa gabos na mga ministro na nagtao kan sa indang serbisyo, siring man sa Colossians 2 verse 7 choir and chamber music accompanist sa saindang pag-awit sa liturhiya. Ang pagpasalamat man sa pamilya ni Mr. and Mrs. Ermilo Ifondo and family sa pagsulo kan kandila sa ikaapat na aldaw kan sa tong simbang gabi. Asin urog sa gabos kay Reverendo Padre Christian Goran, ang satuyang celebrante mayor asin predikador. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu, Huli sa pangataman asin intersesyon kan sa tuyang malay na Santa Maria, bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamahan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos maray na banggi po sa Indo gabos. Diyos maray na banggiman po.